Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie aengx ziux deix video njiec naaiv ช่อง YouTube Iu-Mienh oc. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei ndeic. Nyei ndeic naaiv yie zoux lamnyaiv biouv oc. Lamnyaiv biouv naaic yietc hnyangx yie zoux ziex baan nyei. Ih zanc naaiv 9:37, yie aengx daaih gaeqv lamnyaiv biouv yietc baan. Liuz yie gaeqv lamnyaiv biouv, yie gaeqv daaih dapv jienv 300 maaic bun Janx. Liuz Janx aengx dorh mingh maaic nyeic guoqv. Yietc nyeic naaic hnangv haaix nor gaeqv, hnangv haaix nor zoux. Yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh nziaauc, mingh mangc yie gaeqv lamnyaiv biouv oc. Daaih gan jienv daaih oc. Ih zanc nzong lamnyaiv biouv naaiv, yie mbuo fuqv ndie bun ninh nqoi biangh naaic 3 hlaax oc. Ih zanc naaiv 9 hlaax nor mbuo gaeqv duqv aqv. Lamnyaiv biouv naaiv gorngv hnangv benx นอกฤดู nor, gaeng camv haic oc. Gorngv ninh yietv zuoqc nor, zuqc gaanv gaeqv aqv. Mv zeiz nor, gaeng kungx daaih nyanc hnangv, gaeng yaac camv. Biouv ninh mv camv, maiv mbu'ziex buonc, maaih buonc baav hnangv. Gaeng ninh caangv jienv daaih nyanc. Gorngv ninh yietv zuoqc nor, mbuo zuqc gaanv deix gaeqv aqv. Gaeqv biouv naaiv yie mbuo ganh hmuangv doic tengx jienv jaax gaeqv oc. Yie mbuo mv duqv cingv gong-mienh. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei deic-bung naaiv gong-zinh ba'laqc jaaix haic. Liuz biouv yaac gaeqv daaih maaic mv duqv jaax-zinh, jaax-zinh zanc gau. Liuz mbuo hmuangv doic ganh oix zuqc tengx jienv jaax gaeqv. Naaiv mbuo zuqc ginv nqoi biouv-dorn. Naaiv biouv-normh naaiv siou jienv oc. Siou jienv hitv deix dangh mbuo dorh mingh gomv gu'nguaaic saah. Ginv nqoi biouv-dorn. Biouv-dorn hnangv naaiv naaiv mv baac mbuo nongc nyei, mbuo aengx dorh mingh maaic ganh norm jaax-zinh. Biouv-dorn hnangv nor naaiv mbuo ginv dorh mingh maaic bun Janx dorh mingh opc haengh oc. Liuz ziangh joih nyei hnangv nor naaiv mbuo zuqc ginv nqoi faix. Maaih deix huv haic wuov mbuo mv baac zuqc ginv nqoi, manc-manc mangc. Ginv nqoi hnangv nor liuz nor, hitv deix dangh mbuo dorh mingh dapv saah. Gorngv hnangv mbuo ginv nzengc maaih biouv faix haic, biouv huv haic zorpc jienv nor, Janx ninh yietv mangc buatc mbuo nyei hnangv naaic nor, ninh mborqv mbuo nyei jaax-zinh zanc. Mbuo zuqc ginv nongx zoux nongx. Ih hnoi naaiv yie a'hneiv gorx yie duqv zipv ga'naaiv. A'nyei gorx yie mungv naan juix ga'naaiv daaih bun yie. Nyei gu'nguaaz longc hnyouv gau koi mangc gaax gu'nyuoz haaix nyungc. Ninh oix hiuv gau gorngv gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc. Guaav oc. Ih zanc naaiv benx guaav, guaav wuom. Nyei gorqv-laai juix guaav wuom daaih bun, horpc hnyouv gau. Paaix daaih nyanc kuv gau, laengz zingh gau camv oc. Mbuo zorqv mbuo nyei biouv ginv cuotv nzengc biouv-dorn liuz, mv nzunc mbuo dorh daaih dapv saah. Dapv saah naaic mv baac mbuo zuqc haih dapv oc. Gorngv hnangv mbuo mv haih dapv nor, mbuo nyei biouv nzueic mv baac mbuo dapv daaih mv nzueic. Janx koi daaih mangc buatc mbuo nyei biouv mv nzueic nor, janx mborqv jaax-zinh zanc. Mbuo zuqc haih dapv oc. Ih zanc naaiv nyei die aengx gauh haih dapv. Mbuo daaih mangc gaax nyei die dapv biouv, zorqv biouv dapv saah naaic, nyei die hnangv haaix nor dapv. Mbuo dapv hnangv nor liuz ziangx aqv. Mbuo oix zuqc dapv 12 gi lo lengh oc, nyungc saah baeqc naaiv aac. Liuz hieh deix dangh mbuo zorqv saah nyei nqaai aengx taux ndiangx-normh daaih an jienv nor benx 13 gi lo. Liuz zien-zien naaic mbuo duqv biouv nyei nyaanh 11 gi lo lengh hnangv oc. Saah baeqc hnangv nor naaiv mbuo dapv 13 gi lo, liuz mbuo duqv 11 gi lo lengh nyei nyaanh. Ih zanc naaiv juov hlaax, gorngv mbuo maaic biouv dapv saah baeqc hnangv nor naaiv, jaax-zinh 1 gi lo naaic yiem 25 mingh taux 32 norm mbaatv oc. Liuz jaax-zinh jaaix zanc naaic yiem mbuo nyei biouv. Gorngv hnangv mbuo nyei biouv nzueic nor, mbuo yaac duqv jaax-zinh jaaix. Mv nyungc biouv naaiv, mbuo oix bun ninh cuotv haaix zanc yaac duqv nyei oc. Gorngv hnangv mbuo oix bun ninh cuotv nor, mbuo yietv fuqv ndie nor, ninh nqoi biangh aqv. Ih zanc yie yiem mv norm zingh maaic mungv naaiv, janx ninh mbuo maaih nyungc lamh-nyaiv biouv maaic ziangh hnyangx nyei oc. Biouv-ndutv aengx taux biouv-muonc hnangv nor naaiv, dorh mingh maaic duqv nyei oc. Mbuo aengx dorh mingh maaic bun janx dorh mingh opc benx ลำไยอบแห้ง wuov, liuz jaax-zinh aengx gauh zanc deix, mv baac mbuo maaic duqv nyaanh nyei.